nyt imelistunt. Maa kõttisid pargis. Minu jalataldu kriipis kõdistas lumi. Õhk oli ümberringi talviselt karge ja nii kerge oli olla. Kuigi oli palja jalu, ei tunnud ma külma. Pigem vastupidi. Iga sammuga tekkis minu südamesse midagi sooja. Jäin seisma ja korraga tundsin, et ma ei mahu ise enda sisse ära. Minu hing helises ja hõiskas. Ma pidin laulma. Peatusaeg ja vist minu südagi. Nii imeline ja kummaline oli see hetk. Mõtlesin, miks viibid selles hetkes üksida, kui selliseid hetki, kus hing heliseb ja südames on mingisugune äratundmise rööd, peab ju kellegiga jagama. Korraga tundsin ma küll. Thank you.
lugudel on see tore omakus, et kui midagi neis läheb väga valesti, on võimalik neist ärgata. Ja ma tundsin korraga nii suurt külma, aga ometi ei soovinud ma ärgata. Ma just kui teadsin, et see kõik on vaid ainult uni ja ma tahtsin lasta end lihtsalt sellel kanda. Mul oli tunne, et tõeline jõuluime ei ole veel sündinud. Mul ei piisanud sellest, et maa oli kaetud koheva lumevaibaga ja võisin sellest piiramatult hullata. Ei, ma vajasin midagi veel. Minu südames oli järsku tekkinud üks väike küünal, mis nüüd ootas tema süütele. Ma teadsin, et pean veel ootama. Natukene veel. Mu päevi täiti sune.
järsku tundsin, et keegi puudutab mind tõrast. Keerasin ümber ja seal oli ingel. Ta vaatas mulle silma sisse ja naeratas. See oli väga ilus ingel. Ta võttis minu käed enda omadesse ja ma kohe tundsin, kuidas need minu omasid soojendasid. Inge, ma polnud kunagi mõnda inglit näinud ja nüüd seisis ta minu ees, hoidis minu kätest kinni. Sulgesid silmad, et talletada seda hetke, ning kui ma taas silmad avasin, olin jälle üksi. Ingel oli ära lennanud. Minus aga oli ärganud ära tundmine. Nüüd tean, mille poole pean püüdlema. Ma tean, mis värvi on armastus ja ma pean ta lihtsalt üles leidma selle õige värvi järgi. Mööda minna, siis tuleb lasta sel minna.
Armastus peab olema vaba. Ainult nii saab seda alles hoida. Arvan, et olen liigagi sageli olnud liiga sõnakas. Või siis vastupidi, liiga kaua, liiga tasa. Kõndisin purskaevuni ning vaatasin selle jäätunud pinta. Kuidas küll valida sõnu nii, et armastus oleks alati minuga? Ich weiß, dein Land, das ohne Schmerz.
Ja tunnen, kuidas keegi suud neid vaid.
hirmut viskab peast, ei aeg valunud toon ja mut saad sa juudu sooja. Sind ma päästan vaks, et hirmu sa ei teaks, ma nüüd heas kui ka halvas, sind oletan kaitsen valvan. Aga nii, et üldse ei tea, kuhu lähed või miks lähed. Mõnikord käime sama teed, aga isegi ei märka, et oleme siin juba olnud. Oleme lihtsalt kinni silmi kõndinud. Ehk ei olegi vaja silmi pärani lahti ajada. Vahel piisab ka kergest piilumisest, et näha, millised jäljed oleme endast jätnud ja millised jäljed lähevad meie ees. Kes on siin see
Thank you.
lihtmeel on kujud. Varsti lõpetamas olen oma elu rännakud. Ära pahanda, kui lause liiga lihtne õpet. Kuula ära, sest me elu selle silmas olen. Siiski meelt heita, seni, kuni usume veel imedesse ja inglitesse, muinasjutu ja headusesse, on kõik veel alles ees. Ja see on ilus. Lihtsalt peab olema julgust uskuda ja tahet armastada. Suur. On
see uni, vaid see oli tõeline muinasjutt ja meie kõigi hinged helisevad praegu. Kogu südamest suured tänud selle imepärase kontsertetenduse eest. Ja veel imepärasemaks teeb selle see, et nägime laval täna nii solistide kui esinete seas väga palju oma inimesi. See on tõeline kingitus meile kõigile meie endi inimeste poolt. Suured tänud. Lavale ka soliste. Kaur, tõesti, see oli vaimustav, jüpper, super. Et kui ma olen ütlenud, et Kaur on andekas, siis sellest on tegelikult vähe. Kaur on geenius, tõesti suured pänud. Et kes veel ei tea, siis on tegemise 9. klassi noormeega. See on tõesti super. Tore tänada ka kõiki kooli õpetajaid eesotus Sirje Graubergiga, aga isegi kõik võimas Sirje ei suuda seda teha, mida suudab teha üks pere ja vanemad. Ma ei tea, kas kooli vanemad on siin praegult, aga ma arvan, et see on kõige õigem koht kooli ja poja selle suure tubli töö eest, seda, mida ta teinud on ja kuidas ta alati meid kõige vastu tulnud on. Tänada kooli vanemad, paluks see kooli ema siia, mida nagu solist, vaid Paide muusikakooli direktor. Ja mul on au, et Kaur Bennett on veel meie õpilane. Sel õppeaastal küll õpetab juba teise erialaga siiski. Kaur, sa oled tõestanud, et andekusel pole piire. Ja katsu võtta aega ka puhkamiseks. Ja siin on üks selline kingitus, mis
kuulub muusika teel kindlasti sulle ära. Aitäh! Kes on kuus kuud minuga viitsinud seda mööda proove käia, nii et vaadab. Aga tõesti väga tundu. Ja et me vaikuses koju läheks, teeme teile ühe loo veel.